Ça c'est miam miam. Ça c'est miam. Non, pas touche. Les enfants. Non, ça c'est pour maman. On ne touche pas. Hop. Buti hindi tayo ng mga ibon. Kasi most of the time, inuunahan nila ako. Ay! I'm so happy. Grabe ang babo ko. Ang babo ng kaligayahan ko. Wait lang. I'm the